دالتك دوك جات تاع واحد ال ministre، هو يعرف روحو قبل ما يعرفوا المواطنين، ministre تاع، bon déjà انا كي حوست على ال ministère هذا، كي حوست على هذا ال ministère، j'ai pas compris est-ce que c'est une blague. كاع le portefeuille ministériel هذا، travaux publics et des transports. Bon، قبل ما نقولوا اسمه، بعدا نقولوا اسمه، خلوه يميجوطي شويه، خلوه يتجمر à petit feu، كيما نتوما كنت خليتوا الشعب يتجمر à petit feu، دوك حنا نجمروكم à petit feu. سي خونا هذا داروا له ministère travaux publics et transports. Bon، c'est logique, c'est lié, les travaux publics et transports, bon. Mais trottoir, c'est les travaux publics aussi, hein. Je sais pas qu'est-ce qu'il y a comme transport qui passe sur les trottoirs. Ah, les vélos peut-être. C'est jamais. Il y a un vélo qui passe, tu vois. Donc là, ça fait partie des transports. Mais là, c'est pas un transport public. Je sais pas. On n'a pas encore inventé des tramways, des métros qui marchent sur les trottoirs. حنا les trottoirs تاعنا، on est incapable de. Il y a monsieur le ministre, on va donner votre nom, c'est Kamel Nasri. Je ne connais même pas ce que vous avez comme qualification, je m'en fous. Donc, on n'est même pas capable de ما خلناش قادرين نخدموا trottoir مسقم. كي نمشيو، beaucoup d'Algériens connaissent هذا phénomène. عندنا des trottoirs انا نسميهم des mineurs تاع Windows 98، enfin Windows 98، des mineurs كي تعبس على carrelage طيب في الشتا surtout. C'est franchement, c'est très intéressant. انا صبابطي jamais مقايه، صبابطي تقاشري صراولي، نعبز على carrelage تعبز لك طير لك مامورسك على رجلك الاخرى. ما فهمتش كيفاش، comment vous vous arrangez باش ديروا. C'est pas sorcier، c'est pas sorcier. هي je pense كي تسرقوا، je dis bien كي تسرقوا، اسرقوا شويه برك، زعما خلونا رجلينا propres سيدي، خلونا رجلينا propres كي نمشوا. ما كاين عجايز، كاين الشيوخ، هذاك دعاوي الشر راكم دايرين في التروطوار، ربي العالم. هذا التروطوار مازال ما كملتش معاك يا سي كمال ناصري. هذا التروطوار ما عرفتوش تخدموه. تروطوار حكاية تحط شوية ciment ورمال وتحط عليه carrelage. Donc نتا وجماعتك راكم حابين تجيريو المترو، صح؟ المترو ماهوش يمشي. انا حنا en 2021 قالوا لي مع لابتوب وقيلا في ال flash disque وعطيتو ال métro l'ETUSA. l'ETUSA انا نعرفها تاع تروليات مخت الدايم وهي رايبه. نشفى لها كي كنا نقراو باب زوار في les années كيف كان كاين cimetière تاع les bus تاع l'ETUSA. علاه كان كاين cimetière؟ ما نعرفوش ما نعرفوش ريباريو، نعرفو نابورتيو، ما نعرفوش. وكي يكون واحد يريباري خدام sérieux يريباري، il va déranger هذاك. ما كاش همهم، كاش تغماس، تغمسو نتوما بلا ما طلوع direct. Donc comme ما كاش تغماس، نجي هذاك يريباري البوس هذاك on va lui mettre les bâtons dans les roues، ها ونديرو cimetière تاع les bus ومن bien من deux، c'est-à-dire نعطيك العقليه كيفاش يخدموا جماعه تاع l'ETUSA. نعرفهم مليح، نعرفهم مليح شخصيا، نعرفهم مليح، je connais très bien، نعرفكم بالواحد، نعرفكم بالواحد. Je vais، كاين واحد ministre، j'ouvre une parenthèse، كاين واحد ministre هو اللي حنخليه الاخر، هذاك حنديسر به، هذاك je vais faire une vidéo اسمها bien. هذاك الاخر اسمها plus je vais avancer في ministres، plus يفهم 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 يفهم، il va comprendre، il va comprendre qu'il va être le dernier، il va comprendre qu'il va être le dessert، je m'en enfin le dernier des ministres. Bon، donc نعاودو نولدو l'ETUSA. كان كاين cimetière قدام université باب زوار، حطي les bus تاع سوناكوم، مش فاهم تاع les V8، كان boîte vitesse automatique، هذاك très confortable تاع كي تريح في l'arrière يدوع. Amortisseur bien fait, l'amortissement bien, c'est allemand, c'est du Deutz Magirus. C'est du Deutz Magirus. Je crois que c'est ça, hein. Donc, هذوك les bus, ils sont increvables. Ils sont increvables. لا ندقدقوهم احنا. ندقدقوا ال matériel باش 3 fois 8, 3 fois 8. من بعد تقول ما عرفتوش كيفاش انا je sais ce qui se passe في المترو. Je vais simplifier لكم الامر، simplifier لكم الامر، simplifier لكم الامر تاع المترو. كي راحوا سيادكم القوار، je dis bien سيادكم، ماشي سيادي انا ولا سياد mes semblables، حنايا اللي رانا نمشوا في البلاد، ماشي tant bien que mal, malgré tout. هكذا تحبوا ولا تكرهوا، حنا البلاد ماشي نتوما، بلاد تاعنا ماشي تاعكم. وكاين اللي خير من القور وقادرين يمشوا المترو خير من القور. هذوك ما تجيبوهمش نتوما، هذوك les Algériens، ويخلصوا moins que القور، يخلصوا moins que القور. Parce que il y a une question que je me pose, une question que je me pose. Pourquoi vous êtes encore colonisé dans vos têtes? Pourquoi vous n'êtes pas affranchi du passé colonial, pour colonial? Pourquoi quand vous voyez نهضرها بالدارجه parce que بهدلتونا، بهدلتونا مع الجناس، واحد شعره صفر وعينيه زرق يسمى خير من l'Algérien؟ ولا شوفوا واش عنده في ال cerveau، في المخ. لا لا، ماشي je pense شوفوا واش عنده في الزليف، واش عنده في يديه، واش يعرف يخدم. لا ما كي يشوفوا شعره صفر وعينيه زرق تسمى نركعوا له، نركعوا لهم هاد الناس. كاين des gens éparpillés en Algérie. Vous faites un avis d'appel d'offres. تجيبوا واحد حر تحطه في l'ETUSA، والله يمشي لكم المترو خير من اللي راهو يمشي. Donc واش راهم يديروا؟ ما نقول لكم واش راهم يديروا صحاب l'ETUSA. يا تلفت لهم، عندهم من اللي راح سيدهم القاوري، سيدهم FF، يفهمونا bien، هم يعبزوا على بوطونه هكذا. هما هو مترو مثلا يمشي هكذا، logiquement يمشي هكذا، يعبزوا على بوطونه باش يمشي هكذا. هما عم كيعبزوا على بوطونه يمشي لهم هكذا. سما باش au lieu يروح لساحه شهداء او في شامانه مثلا، يروح الحراش. Au lieu يبعثوه للحراش، يسيب روح فف النجا، يسمى ils veulent pas. يعني ويمشي يمشي، واش يمشي؟ ما مش عم خايفين يتبهدلوا مع الناس. سيد يركب في حي بدر باش يهبط في ساحه شهداء، يسيب روح في عين النعجه. Vous allez créer des problèmes, je comprends, c'est normal. C'est normal que vous n'avez pas ouvert le métro. Démissionnez. والله sérieux, والله sérieux. Démissionnez. Vous êtes la honte de l'Algérie. Vous êtes la honte. Mais ماشي غير انت، بيك كيما راكم برا، dehors. Dehors, c'est du français, ça, vous comprenez le français mieux que nous. برا، خلوها لنا، خلوها لنا، حنا نسيروها. حنا، je dis حنا، نقول لكم شكون حنا. حنا اللي قعدنا في l'Algérie، حنا ماشي اللي رحنا لفرنسا والالمان ولا l'Occident كاع. راكم فاهم؟ نضربكم بيك بيهم. حنا اللي قعدنا هنا، قعدنا هنا، قعدنا نضربوا باش les jeunes هادو، les générations montantes, ils auront شكون يونكادريهم، ils auront شكون يربيهم، شكون يقريهم، شكون يعلمهم. علاه قعدنا؟ علاه ما رحناش؟ Pour plusieurs raisons. Je lance un message, je lance un message, y compris les membres de ma famille, لا يشوفوا فيا، y compris les membres de ma famille. ما تكريتيكيش l'Algérie وانت عايش في فرنسا ولا في الالمان ولا في l'étranger ولا في امريكان. تحب تكريتيكي l'Algérie، روح تعيش هنا. Ne critique pas l'Algérie وانت عايش في l'étranger. Ne critique pas l'Algérie parce que l'Algérie قراتك. كل واحد و ses raisons, je comprends. L'Algérie قراتك حتى l'université. Bon, وشنو تاني؟ واش تكريتيكيوها parce que vous vivez à l'étranger, vous vous permettez de critiquer. On ne critique pas de loin. On ne critique pas de loin parce que vous ne savez pas ce qu'on est en train de vivre là. Très facile de donner des leçons de l'autre côté de la Méditerranée ou de l'autre côté de l'Atlantique. ما نحب حتى انا pour à mon avis ما نحب حتى واحد يكريتيكي l'Algérie من هنا. تحب تكريتيكي، اروح اروح، viens te battre avec nous. Viens te battre avec nous, بعد tu critiques. Tu viens pas te battre avec nous, ne te bats pas de l'étranger. Ne te bats pas de l'étranger. C'est parce que رحتوا اللي خليتونا وحدنا نضربوا مع des voyous. Parce que رحتوا. Vous êtes plus responsable que les autres. Vous êtes plus responsable que les autres. Parce que vous êtes démissionnaire. سلام.